بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Ar umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, ad nuɣal i tedwilt tacerɛit i d-ittɛeddan lawan-agi yal ddurt. Yerna d ayen yettaǧǧan sadda lmacayix-nneɣ kkaten afud ameqqran i usekfel tiririt imeɛnen, ad ken-ǧǧen kunwi ad tesfaydim mliḥ deg wayen i ken-id-ttlaḥaqen, am wigin i d-iseqsan, am win i yeṭṭafaren tadwilt-agi ṭṭuqten, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda. Ass-agi, i nefk lḥerma-nneɣ i tikkelt nniḍen ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Ad k-iɛuzz Rebbi, Lḥaǧ, sslam ɛlikum, Lḥaǧ. Bla leɛḍil, aseqsi amezwaru d gma-tneɣ Nureddin, i temnaḍt-nni n Ɣilizan, ssawaḍ-asen sslam i waytma-tneɣ n Ɣilizan, akk ayen i sen-id-yezzin, iqqar-ak, hal ttwafka, hal ttwaqbel ad ẓalleɣ taẓallit lefjer, tikwal taẓallit lefjer ttwexxir, ẓid a Ccix Ɛebderreḥman, ttɛeddi ḥetta 6:30 d asawen, netta balak bac ad ilḥeq ɣer lxedma-ines i lemkina, ilaq ad iffeɣ zik, inna-k hal yeǧuz akka ad tt-id-iqeddem cwiya, ad iqeddem cwiya taẓallit-agi lefjer, yerna inna-yak mačči d tamsalt, ixdem-itt. Aṭas, balak d iseggasen netta ixeddem-itt, inna-k i tura d acu ara xedmeɣ? بارك الله فيك الحاج. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ad ncekker widak-agi tani i d-yeṭṭafaren tadwilt-agi di lǧihat, am yeqqar akkagi tura, ama n lɣerb, ama asamar, ama d ukessar, ama, yeɛni, yal tadwilt, aṭas iseqsiyen i d-yettasen akka. Aseqsi-agi n tẓallit n ṣṣeḥ, ula anda nniḍen seqsan-iyi-d fell-as, ula di Tizi Uzzu, aṭas, s lxuṣuṣ ma d-tettṣubbu lweqt n lefjer, yettaweḍ-d ar 6:20, 25, ad tafeḍ yiwen ilaq ad iffeɣ ɣef 6 neɣ 6:05, yeɛni ma d-yenna 10 dqayeq uqbel, ad iruḥ ad iẓẓal taẓallit n ṣṣubḥ uqbel ladan. Qbel, yeɛni, ladan, uqbel ad d-ikcem lweqt. U aṭas i yeẓẓulen akkagi, ɣef wacu ilaq ad nehder fell-as, axaṭer mačči kan d yiwen mu teḍra, aṭas, wagi d aseqsi i d-yusan, lameɛna nekkini yesteqsan-iyi-d, mačči yiwen ubrid, mačči sin. Ɣef annect-agi ilaq ad nẓer belli Rebbi, Lqur'an Lkarim, yal taẓallit i xemsa tẓulla-agi, yerra-yasent lweqt. Kul taẓallit yesɛa lweqt. D'ailleurs, lweqt-agi, anwa i t-id-iwwin? D Ǧebril, ɛalayhi ssalam, i d-iṣubben seg yigenni ar lqaɛa, i wakken ad iẓẓal taẓallit, ad s-yessken i nnbi i melmi yeẓẓal, ama d ṣṣubḥ, ama d ṭṭhur, ama d lɛaṣer, ama d lmeɣreb, ama d lɛica. Yella yettẓalla-yas ama d ma yebdu lweqt, ma yekfu lweqt, ma yebdu lweqt, ma yekfu lweqt. Bac ad nẓer lweqt, yezmer ad yili yesɛa nefṣ n ssaɛa, yezmer ad yili yesɛa 2 n sswayeɛ, yezmer 3, yal taẓallit acḥal n lweqt, yeɛni ibeddu anda yekfu. Ama ad teẓẓalleḍ uqbel ad yebdu, tagi mačči d taẓallit ay yeqbel Rebbi subḥanahu. Xaṭer laya waḍḥa, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Lmeɛna-is yal taẓallit, Rebbi weqqataha, وضع لها وقتا. Yeɛni yexdem-as lweqt i melmi ad teẓẓalleḍ. Ur tezmireḍ ara ad teẓẓalleḍ uqbel lweqt-is. Lweqt tura rran-as lɛalama. Lɛalama, lmeɛna-ines, atan ikcem-d lweqt, d ladan. D ladan ɛalama, هو إعلام الناس بدخول وقت الصلاة. Ma tesleḍ ladan, yeɛni keččini atan tura tzemreḍ ad teẓẓalleḍ. Idan, taẓallit ad teẓẓalleḍ uqbel-is, iruḥ-as ccerṭ. Wagi qqaren-as lɛulama lfuqaha, شروط صحة الصلاة. شروط صحة, ay bac ad tili ṣṣeḥḥa, ilaq lweqt, ilaq ad testqebleḍ lqebla, ilaq ad tili tersiḍ llebsa, ilaq ad tili yezdig umekkan, yezdig, yeɛni llan ccuruṭ, ilaq ad tili ṭṭahara, yeɛni luḍu. Ama yiwen aseqsi-agi kif kif ad ẓẓalleɣ bla luḍu, kif kif-it, swaswa, iruḥ ccerṭ. Ad ẓẓalleɣ, am yeqqar-agi tura, deg umekkan yumsen. Taẓallit-agi ur tt-yettqbal ara Rebbi subḥanahu. Wigad-agi qqaren-asen ccuruṭ ṣiḥḥat ṣṣalat di lfiqh. Ɣef annect-agi, gma-tneɣ-agi, ama wid i d-yesteqsayen, taẓallit ad teẓẓalleḍ uqbel lweqt ɣir meqbula. Ur tettwaqbel ara, ilaq yiwen arama idden ccix, arama yekcem-d lweqt n tẓallit i wakken ad teẓẓalleḍ. Ɣef annect-agi aṭas, yeɛni, n lfuqaha, ma mačči irkulli, nnan-d ilaq ad tɛawdeḍ taẓallit-nni i teẓẓulleḍ. Ma teẓẓalleḍ sin iberdan, ɛawed-itt, ma yella tlata n wussan, ɛawed-itt, ma rebɛa, ilaq ad iɛawed taẓallit i wakken ad tt-iqbel Rebbi subḥanahu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Aseqsi d-iteddun nniḍen deg weltma-tneɣ Faṭima, i temnaḍt-inna n Batna, wa nutni aytma-tneɣ n Batna, Icawiyen, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda. Testeqsay, hal arfad ifassen i dduɛa beɛd taẓallit, d ccerṭ bac ad yeqbel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ddeɛwa. Ay yedɛu yiwen, ticki ay ifak taẓallit-is. Nekkni neẓra a lḥaǧ, dduɛa, ad tedɛuḍ Ṛebbi subḥanahu, d ssunna, telha. U Ṛebbi qal: "ادعوني أستجب لكم". Dduɛa, ilaq ad idɛu yawmiyan, yal ass, ṣṣbeḥ, tameddit, deg yiḍ, u ilaq ara kulli ad yes s dduɛa. Ilaq ara ad idésespérer, amek i qqaren s tṛumit, s dduɛa. Ṛebbi d-iqqar iḥemmel ma trefdeḍ ifassen-ik. Wagi iḥemmel-it, plus. Lmeɛna-s tedɛuḍ, tzemreḍ ad tedɛuḍ, akka yeqqim, akka ad tedɛuḍ. Aql-i deg yiḍes ad tedɛuḍ. Yeɛni, dduɛa ccerṭ-ines, lqabul, mačči d ifassen, a lḥaǧ. Ccerṭ lasasi, d ayen i d-yusan deg yiwen n lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-yenna uṣaḥabi-nni, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, dɛu-yi i wakken Ṛebbi ad d-yestajab." Acu s-yenna? Yenna-yas: "أطب مطعمك يستجاب، تكون مجاب الدعاء." Yenna-yas: "Ečč leḥlal, ssew leḥlal, els leḥlal." Yeɛni ma d-tawiḍ ad terseḍ lḥaǧa, ilaq ad yili seg idrimen n leḥlal. Ur t-id-tukreḍ ara, ur t-id-tewwiḍ ara s lɣecc, ur t-id-tewwiḍ ara si leḥram, deg ubrid n leḥram. Talqimt-nni ad d-tawiḍ cwiya s leḥlal, tif ma yella aṭas n lmakla s leḥram. Yenna-yas: "Ečč leḥlal, els leḥlal, tbeɛ abrid n leḥlal, يستجاب لك الدعاء." Idan, ccerṭ lasasi mačči d ifassen n lḥaǧ. Axaṭer yusa-d deg yiwen n lḥadit, yewwi-t-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yebɣa ad sen-d-ibeyyen tamsalt-agi, yenna-yasen-d: "يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم." Ččem, wali mliḥ, yebda s lmakla. Mbeɛd ad d-ihḍer f dduɛa n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yasen: "Ččem ayen illan d leḥlal." Ččem, yeɛni, talqimt n leḥlal, ad d-tawim s leḥlal. Yenna-yak: "ثم ذكر", ay Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yewwi-yasen-d yiwen n lmatal. ذكر رجل, yiwen urgaz, yenna-yak yerfed ifassen-is ar igenni, ha? Yerfed ifassen-is, ay yedɛu Ṛebbi subḥanahu. Yenna-yak: "يا رب، يا رب، يا رب." Yenna-yak, wa Ṛebbi subḥanahu ur s-d-yettjab ara. Af ayɣer? Yenna-yak-d: "Axaṭer مطعمه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟" Yenna-yak, Ṛṛasul yenna-yasen: "يا عجبا." Wagi yettkettir u yerfed ifassen-is ar igenni, wa yedɛu i wakken Ṛebbi yesṭuqqet ddeɛwa, sus da, amek i qqaren. Yerfed akkagi, ay yettḥawat Ṛebbi, ay yessutur, yenna-yasen Ṛebbi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen: "Wagi yečča leḥram, yuker imdanen, yexdem leqmar, yuker, yeskaddeb di sselɛa." Yenna-yasen: "Wagi, ukan ad yeqqim akken ur ẓriɣ ara acḥal ay yerfed ifassen-is, Ṛebbi ur s-d-yestajab ara dduɛa." Yenna-yasen: "فأنى يستجاب له؟" Af annect-agi, arfad n dduɛa u asuter akkagi d ssunna, mačči d ccerṭ lasasi. Ccerṭ lasasi d wagi d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ama arfad-agi, yella lḥadit nniḍen. Yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg-s wagi: "Ma teččiḍ leḥlal, txedmeḍ akk leḥlal", yenna-yak: "إن الله يستحيي، إن الله حيي كريم، يستحيي إذا رفع عبده يديه إليه أن يردهما صفرا." Ṛebbi yettsetḥi الحياء الذي يليق به, ṣṣifa-ines, i wakken ur s-d-ittak ara, i wakken ur s-d-istajab ara. Walakin ma yella yewwi-d ccerṭ-agi d-nenna, Ṛebbi subḥanahu ala ad s-d-istajab. Yiwen uṣaḥabi yiwwas yenna-yas: "Akka kan ad dɛu." Yenna-yas: "Balak ccɣel ma d-tiniḍ yamel Ṛebbi subḥanahu, ad yeɛyu." Yenna-yas: "إن الله لا يمل حتى تملوا." Yenna-yas: "Ṛebbi subḥanahu ur yesɛi ara ṣṣifa-agi n umdan anda yeɛya s dduɛa." Au contraire, yenna-yas: "Alamma kan kečč i yeɛyan." Idan lɛebd ad idɛu, ad irfed ifassen-is, ad isqeɛɛed tikli-ines i d-inǧer Ṛebbi subḥanahu, anda ad yečč talqimt n leḥlal, ulamma cṭuḥ, ur yeskiddib ara, ur yettaker ara di lweqt, ma iruḥ ad yexdem lxedma tzeddig, ad tt-ixdem bil-ixlaṣ, ad tt-ixdem s ṣṣfa, ma yewwi cwiya n yidrimen, ad yawi idrimen n leḥlal, u Ṛebbi subḥanahu ad s-d-istajeb بإذن الله. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, yerna yecbeḥ tani a Ccix Ɛebderreḥman. Anɛam. Yerna d abrid n lejdud wayagi. Ticki ay deɛɛu ccix i lǧumuɛa, neɣ i lfatiḥa, neɣ kan berbeɛ akka di sasi, am akken ur teɛni ara akk temsalt. Meɛna ttaɛamul barid mɛa ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ur ḥṣiɣ ara deg imezwura-nneɣ ad yebdu ccix ddeɛwa lxir, lɛibad ad sersen ifassen-nsen akka. Neṣṣeḥ, tagi ilaq ad d-nwelleh, neṣṣeḥ. Tennulfa-d tamaynut. Ncallah kan ad nuɣal ɣur-s, xas d dduɛa kan. Gma-tneɣ Muḥemmed i Wehran, inak aṭas tikwal, Ad nwiɣ ad xedmeɣ lxir. Matalan, yebded akka, ad uẓumeɣ letnin d lexmis, ad ruḥeɣ ad rezfeɣ, ad ẓureɣ yiwen d amuḍin, aṭas n leḥwayeǧ. Walakin illa d ssebba i t-yesseḥbasen. Hal wayagi, nniya-agi-inu, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ifk ttwab fell-as, iǧazi fell-as, neɣ balak ad awiɣ ssiyya. Ɛezmeɣ-d ad xedmeɣ lxir, mbeɛd uɣaleɣ ar deffir, xedmeɣ marche arrière. Hal wagi? Ṣṣeḥ, wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ifṣel-it. U di lweqt déjà n Nnbi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, di lweqt-is, asmi llan tteffɣen akka i wakken ad dafɛen ɣef Lmadina Lmunawwara, llan kra helken, llan kra sɛan lɛib, ur zmiren ara, yeɛni, ama d-tiniḍ cwiya xuṣṣen, d imeɛduren. D imeɛduren, handicapés cwiya akka, ur tteffɣen ara. Ttḥzanen, ttḥzanen, dɣa yenzel-d Ṛebbi layat fell-asen, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen, ẓram, kul ma telḥum deg ubrid, kul ma, yeɛni, ad tezgrem asif, illa wigad-nni neǧǧa di Lmadina, wwin lajer am lajer-agi-nwen. Yenna-yasen, axaṭer حبسهم العذر. Axaṭer llan sɛan lɛudr. Walakin tella nniya, tella nniya. Ṛebbi ad ten-iǧaza fi nniya. Ila lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, الذي هم قصد فعل الحسنة. Win ad d-yawin nniya ad yexdem lḥasana. Yenna-yak ma yella ixdem-itt s nniya, Ṛebbi ad s-yefk 10 ḥasanat. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Win ad d-yawin lḥasana, Ṛebbi ad s-yefk 10, wali ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wagi ma yexdem-itt, ila anda nniḍen yenna-yak يضاعفها إلى أضعاف كثيرة، إلى 700 ضعف. Ad tt-yessaweḍ ula ar 700, yeɛni, n lḥasana. Ḥaǧa netta i yeḥṣan, ala netta i yeḥṣan, ala netta i yeẓran nniya n lɛebd-agi. Kul ma as-yenna Ṛebbi i wudem-ik ixdem akka, Ṛebbi ad s-yernu. رب عمل صغير تعظمه النية. Lxedma tamecṭuḥt, walakin nniya tettarra-t annect-ilat, lajer annect-ilat. Yenna-yak, فإن لم يعملها. Ma ur tt-yexdim ara, axaṭer ama yella yebɣa ad yuẓam azekka, masalan d Ɛacura, d letnin, mbeɛd ur yuẓam ara axaṭer yehlek. Yella ssebba, sabab mecruɛ. Wagi Ṛebbi ad t-iḥaseb ɣef nniya, ad s-yefk lḥasana. Ṛṛasul yenna-k فله حسنة, ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu, ur yexdim walu, d nniya kan. Wagi yebɣa ad d-iwali Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, daymen ilaq ad tesɛuḍ nniya yelhan a lḥaǧ. Daymen, nniya ad ɛawneɣ, nniya ad ṣedqeɣ, nniya ad ẓureɣ, ad ɣ-ikkes nniya n dir. Yebɣa ad iṛebbi la société ɣef yimdanen yeṣfan, ula ma yella ur xdimen ara lxedmat. Ma yella, walakin ama twaliḍ lɛedl n Ṛebbi subḥanahu, yenna-k ma yexdem seyyi'a d lmuqabel, yexdem-itt, ibudd nniya yexdem-itt, yesɛa yiwet n seyyi'a, wali ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu, ad ɣ-iḥaseb di seyyi'at bilɛedl. Wa iḥaseb s lḥasana bilfeḍl, s zzyada, s littaɛ. Yenna-yak فإن لم يعملها, ula seyyi'a. Truḥeḍ, matalan, ad takreḍ neɣ acu tmektaḍ Ṛebbi subḥanahu, tuɣaleḍ ar deffir, tesɛiḍ lḥasana. Mačči axaṭer nniya-nni iqleb, yebɣa ad ixdem tura lḥasana, وهو ترك الحرام، وترك الحرام حسنة. Tewwiḍ-d nniya ur txeddmeḍ ayen n dir, Ṛebbi subḥanahu ad k-yefk lajer fell-as. Ɣef annect-agi, wagi d-isteqsan akka lḥaǧ, fa as-nini belli tesɛiḍ nniya, daymen ilaq ad tesɛuḍ nniya yelhan. Amzun yiwen tura ay yettɛici daymen s nniya yelhan. D asirem. D asirem-agi i yettarran, i yettcebbiḥen tudert n umdan, a lḥaǧ. Asirem di kulci. D wagi, yeɛni daymen ad nesɛu asirem, ad nexdem lxir, ad nelḥu deg ubrid n lxir, ula ma yella ur newwiḍ ara ad nexdem, am win i s-yeqqaren, ncallah ad nili d inigan n lxir, ncallah ad nili d widak, yeɛni, ay iḥeḍren lefruḥ, lḥaǧa yelhan, ncallah. Akkagi llan deɛɛun ula d Leqbayel-nneɣ si zik, a lḥaǧ, ula d ayen ixeddmen d asirem, ula d yennayer-agi i iɛeddan akka deg ussan-agi, d asirem n lxir. Llan ssaramen i wakken Ṛebbi ad yefk lxir, i wakken di tfellaḥt, ageffur, lxir, ttaǧǧan yiwen yenna-yak deg uzemmur a lḥaǧ. Anẓar, anẓar, Ṛebbi s wi ttaraẓa. Neṣṣa, s wi ttaraẓa. Yella yiwen akkagi d ccix, akkagi ar ɣur-neɣ, akkagi, ustad, akkagi d fizya, ad t-id-neckeṛ, ad d-neckeṛ wagi, tseddawin irkelli. Aya, d ustad fizya. Ad t-id-nbedri, ya, ustad akkagi Kabri-agi, yenna-yak nekkni. Kabri, amek i s-qqaren? Kabri, amek, atan iruḥ, mara, mara. Kabri, ça va, c'est Kabri. Ustad fizya, yenna-yak nekkni mi d-nettawi azemmur, a lḥaǧ, yenna-yak cfiɣ, uqbel ad nebdu azemmur, yettawi-d yiwen akkagi lxir. Lxir a lḥaǧ, lexfaf, ukli. Af ayɣer? Ala, asmi s-steqsayen af ayɣer, yenna-yas i wakken ur d-ɣelliɣ ara si ccejra. Wali a lḥaǧ. Wali, subḥan Allah, asirem, lxir, daymen d nniya yelhan. Isfillit iman-is lxir. Lḥaǧa yelhan, uqbel ma ad iruḥ ad ixdem lḥaǧa-nni, yenna-yak kul ma uqbel ad yebdu azemmur, yenna-yak ma ixdem-d akk cwiya lexfaf ad d-yawi ukli taddart ad ččen, yenna-yak ad yebdu. Wali tametti n Leqbayel zik, a lḥaǧ, ala lḥaǧa yelhan i llan xeddmen. ssaramen. Ad k-yeɛfu Rebbi, amin. Ccix Ɛebderreḥman. Aseqsi d-itteddun d weltma-tneɣ Naɛima, i temnaḍt n Tizi Uzzu, Tizi Uzzu, nessawaḍ-asen daymen sslam. Teqqar, testeqsay, d ugur d ameqqran tani, lḥemdullah, mi timsal i nesqerdic, timsal i yeɛnan tamettit-nneɣ n yal ass. Agi d tamsalt n ttrika. Ttrika. Ttrika d l'irt, inna-k, i taggara-agi, yuɣal am akken yeḍra deg-s chantage, ayen i yeḍran, yerna d ayen qessiḥen, ayen agzam idammen, agzam imawlan, widak i xerṣem tickat temsalt ad tili teṭṭɛed taḥdayt neɣ tameṭṭut neɣ kda, iḍerru wugur-agi, u ɣer ṣilet l'arḥam-agi, nettat i d tamezwarut i yetthetiken waytmaten-a. Inak tura, bac ad nfak ad nexdem tilisa i wayagi, d acu n ddwa, d acu n lɛilaǧ i nezmer ad nweṣṣi fell-as bac ad teḥbes ugur-agi, ad yeḥbes, lianna d tawaɣit tameqqrant, u ɣer myegzamen lɣaci, lǧedra-nsen tegzem, yerna ulac ssebba i teqbel ccerɛit ɣef wayagi. D ṣṣeḥ, lḥaǧ, trika-agi, yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ belli, yeɛni, d ugur i d-iwwin, yeɛni, di taggara-agi, aṭas, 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 yeɛni, n wugur, les problèmes, gezmen, yeɛni, idammen, ttawḍen ula ar leḥbus a lḥaǧ, wwḍen même balak ar lmut, yeɛni, trika-agi. Tamezwarut, ilaq ad nẓer ssebbat ɣef ayɣer. Ssebba tamezwarut, yiwen yettettu belli idrimen d idrimen n Rebbi sebḥanu. Lqaɛa d lqaɛa n Rebbi sebḥanu. Tagi ilaq ad d-ndekker Rebbi sebḥanu di layat, mačči yiwet, mačči snat, أن الله يرث الأرض ومن عليها. لله ميراث السماوات والأرض. Lqaɛa s lekmal-is, mačči ccber i tesɛiḍ. Lqaɛa, la terre-agi irkelli, d ayla n Rebbi sebḥanu. D laya waḍḥa, لله ميراث السماوات والأرض. Mačči d ayla-k. À la réalité, à la base, mačči d ayla-k. Tis snat, ilaq ad iẓer amdan, a lḥaǧ, belli Rebbi yefka-t-id i lqaɛa, استخلفه, i wakken ad ixdem lxir, mačči i wakken ad innaɣ s trika-agi, ad yefk i wagi, ad ikkes wagi, yeɛni, laya, والله استخلفكم فيها. Af ayɣer? لينظر كيف تعملون. I wakken ad iwali Rebbi yefka-k-id di lqaɛa, mačči i wakken ad d-tawiḍ uguren, i wacu tesɛiḍ n cci, i wakken ad iwali acu ad txedmem n lxir, i wakken ad ken-iḥaseb azekka, azekka ad yuɣal d lḥisab, d lɛiqab, trika-agi. Asmi d-ixleq Adem, yenna-yas: إني جاعل في الأرض خليفة. D lxalifa, ass-agi telliḍ, azekka ula ḥedd-ik. I wakken ad tnefḍeḍ, ad txedmeḍ lxir. كل من عليها فان. Win iɛicen dagi, acḥal s-ihwan iɛac, ad immet. D'abord, yiwen ilaq ad ixdem akka. Tis snat, يوم القيامة, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Ad t-isteqsi Rebbi, ad tiliḍ gar ifassen n Rebbi sebḥanu. Idrimen, من بينه، عن ماله، من أين اكتسبها وفيما أنفقها. Ansi d-tewwiḍ idrimen-agi? Ih, tura ma tawiḍ ccber-agi, neɣ ma takreḍ idrimen n gma-k, neɣ ma ur tegzimeḍ ara amek ilaq, ma yella lmirat-agi, tḥermeḍ weltma-k, neɣ yelli-k. Neɣ yelli-k. Tagi d tamezwarut, a lḥaǧ. Rebbi sebḥanu di layat nniḍen n ṣṣeḥ, iqqar-d lɛebd iḥemmel idrimen aṭas, iḥemmel cci, ilaq ad yerr aḍar, neɣ muc ad t-isgir idrimen-agi. وتحبون المال حبا جما وتأكلون التراث أكلا لما. Ad tettettem lmirat-agi, justement, amek i tettettem, yeɛni, ayen iḥerrem Rebbi sebḥanu. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yak: لو كان لابن آدم واد من ذهب لتمنى أن يكون له وادان من ذهب. Yenna-yak: ولا يملأ بطن، أو، نعم، بطن anda nniḍen ابن آدم إلا التراب. Lakal, tardast-nni ay awi ar lqaɛa. Ɣef annect-agi, zik qqaren-ak leqniɛa teɣleb leɣna. Leqniɛa, ma teqtanɛeḍ s wacu tesɛiḍ, teɣleb leɣna. Zik qqaren ayen nečča yebleɛ, ayen nečča yebleɛ iruḥ. Innan-ak ayen, yeɛni, ayen nefka, yenfeɛ. Ayen tefkiḍ, ayen iṣeddeq, yenfeɛ, yecfeɛ. D winna ad tawiḍ, d winna ad tawiḍ, d winna ad d-yegrin. D winna ad d-yegrin. Inna-ak ayen ad neǧǧ, ayen akk ad d-yeqqimen, ad yuɣal di ccṛeɛ. Lmeɛna-ines, ad ccṛeɛ Ṛebbi, ilaq ad t-negzem. Ssebba nniḍen a lḥaǧ i d-ittawin uguren-agi, ad tafeḍ yiwen yemmut ur yegzim ara trika, yeǧǧa-tt akken. Ah, d lbumba. D lbumba, axaṭer tura, yiwen n mmi-s balak ay ixeddem, wayeḍ ur ixeddem ara, wayeḍ yewwi une partie. Daymen illa lmacakil-agi. Ṛebbi yeqqar-d, ilaq asma yemmet yiwen, ad negzem ayen i d-iǧǧa. Ilaq wagi ad yawi lḥeqq-is, wagi ad yawi lḥeqq-is, wagi ad yawi lḥeqq-is. Kul yiwen ad yawi lḥeqq. لكل وارث حقه. Ur ilaq ara nekkes ayla n uqcic-agi, axaṭer meqqer, neɣ wagi d amecṭuḥ, neɣ d taqcict, neɣ d aqcic. Ṛebbi sebḥanu yefka di layat, mačči yiwet, mačči snat: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Ṛebbi ad d-iqqar, ama d aqcic, ama d taqcict, ilaq ad yawi lḥeqq-is. Waṭas n wuguren a lḥaǧ, amek i d-ttasen, ad tafeḍ d mmi-s ixeddem deg wayla n baba-s. Ixeddem deg wayla n baba-s, wali kan mliḥ. Ad tafeḍ yennerna cci. Ad tafeḍ ma yella un terrain yellan, yiwen lqaɛa yellan, uɣalen sin leqwaɛi. Ma yella 100 melyun, yuɣal 500 melyun. Ur yeẓri ara anda yella lḥeqq-is, anda yella lḥeqq n baba-s. Asmi ad d-yas ad yegzem, ad s-yini yakk wagi d ayla-w. Wagi yakk d ayla-w, d nekk i ixedmen, d nekkini. Baba-s tafeḍ yemmut. Ad tafeḍ s-yini, ad yebɣu ad yawi kullec. Alors que la base, la base ansi yedimara, s baba-s. U dagi baba-s tani, il fallait, si le début, ad iẓer anda yella ayla n mmi-s. Ayla n mmi-s, i wakken ad d-iban azekka anda yella. Ussan-agi kan i d-yusa yiwen. Yenna-yak nekkini, baba yefka-yi-d cwiya n yedrimen, ruḥeɣ ɣer l'ANSEJ, wwiɣ-d idrimen, wwiɣ-d timacinin, xedmeɣ lmaḥal, lmaḥal-agi yexdem di lweqt n baba, acḥal yuɣal lmaḥal-agi yessekcam-d aṭas idrimen. Wali mliḥ, ddula tɛawen-it. Baba-s yefka-yas i wacu ay ixeddem, amek i qqar, taḥanut-nni, yeɛni ama d texleḍ akk a lḥaǧ. Yewɛer i wakken ad d-tafeḍ ɣef wannect-agi, uguren-agi, ilaq yiwen ad ten-yessefsi si le début, ilaq ad yekteb ayen yellan, ilaq, u tani yella ḥaǧa nniḍen a lḥaǧ, ad tafeḍ ababat ur yettɛeddal ara, ur iɛeddel ara gar-asen. Ad yefk i wagi, ur yettak ara i wagi. Mbeɛd azekka, ad s-d-yawi, as-yini atan wagi d ayla-w, yefka-yi-t baba. Tura ad yuɣal c'est une donation, hiba. Ur yeɛdil ara baba-s daɣen. Yuɣal yeḍlem yiwen nniḍen, ad d-ikker win yuɣal yehder ara yid-s, mustaḥil. Amek ay yehder akked-s, yewwi lḥeqq-is. Ad myegzamen. Atan ad naweḍ tura, ad naweḍ ɣer ssebba-nni tis snat, qaṭeɛ ṣilat ṛṛaḥim. Ad tafeḍ wagi ur yehder ara akked gma-s. Weltma-s ur thedder ara akked gma-s. Balak ula d yemma-s. Tafeḍ yiwen ddeɛwessu. D ddeɛwessu ad d-yeǧǧ, amek i d-tenniḍ, d lbumba, ad d-yeǧǧ cwiya cwiya, ad timɣur, yiwwas ad teṭṭerḍeq, ad uɣalen irkelli ayen icudden deg idammen, ad tafeḍ kul yiwen s awen iruḥ. Ɣef wannect-agi a lḥaǧ, ilaq ad nuɣal ɣer ccṛeɛ i temsalt-agi, mačči di dqiqa snat neɣ tlata ad tt-nefṣel, faqat newwi-d belli atnan si d-ttasen uguren-agi, ilaq yiwen ad iẓer annect-agi, yezmer ad isefsi si tezwara, ad iẓer amek, ur yettxeddam ara mxalfa, yeɛni ad yeɛdel gar ma d arraw-is ukelli, ur yettḥerrim ara yelli-s, u ad iẓer anda yella ayla-s, ad iẓer anda yella ayla n mmi-s, ad iẓer anda yella n win ixedmen, acḥal i yexdem, acu yesɛa, i wakken ad yili yiwen sincère, waḍiḥ, ayen d ayla-s ad t-yawi, ayen n trika ad yuɣal ar bab-is, axaṭer-nni akk imdanen ad mmten, ala Ṛebbi ad d-iqqimen, ulac acu ad tawiḍ, ala tardast ad tawiḍ, ulac acu ad k-inefɛen yawm lqiyama, ala ayen i tṣeddqeḍ, ayen i tefkiḍ, d win i inefɛen, d win i icefɛen. Ɣef wannect-agi amdan ilaq ad iẓer belli azekka ad yemmet, ur yettɣimi ara akka di ddunit, ur ilaq ara ad d-yeǧǧ ddeɛwessu i dderya-ines, neɣ ddeɛwessu ar yimdanen. Ad yawi Ṛebbi deg ubrid-is, Ad k-yeɛfu Ṛebbi, a ccix, i 2 ddqayeq. Naɛam. Aseqsi aneggaru, gma-tneɣ Farid, syagi Lezzayer tamnaḍt, iqqar, هل يجوز النوم، hal yettwaqbel ad yeṭṭes yiwen, neɣ ad izzenz, neɣ ad yečč daxel lǧameɛ? Kan akka s lemɣawla, 2 ddqayeq. Neṣṣeḥ, a lḥaǧ, tamsalt-agi d tamsalt, yeɛni, tagi, iketṛen. Tagi n Remḍan. Ya Remḍan, xerṣum ya Remḍan, lbiɛ u ccra, lmakla, tagi tḍerru ḥetta ussan nniḍen. A lḥaǧ, ur yeǧǧuz ara, kerhen-t akk lɛulama, yiwen ad k-yini mekruh, yiwen ad k-yini ḥram, yiwen, yeɛni, lmesjidu, lǧameɛ, asmi t-yebna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: بني المسجد لذكر الله وقراءة القرآن. I wakken ad d-nmekti Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad nruḥ ad neẓẓal, mačči i wakken ad d-yawi yiwen n sselɛa-ines ar daxel, i wakken, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ma iwala yiwen yeznuz, ixeddem akka, mazal sin iqqar-as: لا أربح الله تجارتك. Awer k-ibarek Ṛebbi. Awer k-ibarek Ṛebbi di ttjara-inek. Awer ibarek Ṛebbi deg idrimen-ik. Yeɛni, ila iqqar-asen ala. U nnum-agi, nnum lɛulama mekruh, mačči deg, ur yexdi, Xerṣum netta inufa taggara-agi, taggara-agi, les climatiseurs. Deg uxxam-nsen ulac les climatiseurs, ad ruḥen ad kksen iqejjar-nsen daxel. Neṣṣeḥ, lǧameɛ. Ad tawaɣit. Neṣṣeḥ, d tawaɣit, ad tafeḍ ula isett daxel, a lḥaǧ, ad tafeḍ isett, ad tafeḍ même lgazuz, kada, d ayen ur yellan ara, d ayen ur yellan ara. Wagi d ayen ur yellan ara, d'abord di tmetti-nneɣ zik. Nekkini cfiɣ zik. Mustaḥil ad tafeḍ yiwen isett daxel n lǧameɛ. Cfiɣ ula di Remḍan, ma yella lab-inu, ad t-yerḥem Rebbi, ma yawi ḥaǧa, tawi akka, t-id-yerra di lǧib-is. Ma d ttmer, ma d aɛeqqa n ttmer. U llan zik ttawin ula d tazart. Ur k-yettili ara ḥaǧa s lexraḍ. Tazart, ad k-d-ifk nnefs, ad teččeḍ, ulac akk annect-agi. D lbaraka i yellan, ssnen lqima, azal n lǧameɛ, fkan-as lqima, Rebbi yefka-yasen lqima. Qqaren-ak win ara yefken Rebbi lqima d lǧameɛ neɣ d awal-is, ula d Rebbi, ncallah, ad s-yefk lqima-ines. Ad k-yeɛfu Rebbi, a ccix, u ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Aytmaten, qbel ad nsali tadwilt, daymen nesmekti l'adresse email tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil ddurt i d-iteddun, wa ɛla xir. Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.